Ayah, abang, adik nyang ka hadir lam majlis nyoe, mudah-mudahan geutanyoe nyoe nyang ka rela geutanyoe jak keunoe sama-sama deungon niet ikhlas sadeungoe beuet. Mudah-mudahan geutanyoe trok maté singoh juga dalam keadaan beuet. Amin ya rabbal alamin. Jadi, bak malam nyang berbahagia nyoe, nyoe agak beda bacut. Ya. Pakon beda? Karena mungkin gurée-gurée geutanyoe, abu-abu geutanyoe biasa seumeubeuet pakai kitab. Macam mana? Pakai kitab, ada kala kitab Matlubul Badrain, Sabilul Muhtadin, Tarjuman Mustafid, kitab lapan, dan seterusnya. Yang mandum-mandum nyan, kitab-kitab nyan adalah karya dari ulama-ulama di luar Aceh. Walaupun na cit padub boh karya-karya dari ulama geutanyoe. Maksud ulôn tuan kheun beda, malam nyoe seusunggoh jih ulôn tuan hana lôn seumeubeuet, seusunggoh jih hana lôn yub mau'izah, tapi geutanyoe malam nyoe akan sama-sama tadeungoe, tahayati, tatuntut ileumé keupada dua droe ulama Aceh. Insya Allah, teuk akan lôn baca wasiet-wasiet beliau. Adapun ulama Aceh nyang akan lôn baca siat teuk, dan insya Allah itu akan tasurah, adalah Syekh Sulaiman dari Aceh langsung, yang mungkin ureuëng droeneuh han teudeungoe nan beliau. Nan beliau Syekh Sulaiman, ulama rayeuk nyang na di Aceh, nyang mandum ureuëng Aceh hana teupeue nan beliau, bahkan jati diri beliau. Syekh Sulaiman. Seulama nyoe geutanyoe sabe tadeungoe meunyoe ulama awai, ulama Aceh awai, adalah Syekh Kuala, Syekh Abdul Rauf As-Singkili, Syekh Hamzah Fansuri, Syekh Samsudin As-Sumatrani, nyoe ulama-ulama awai. Meunyoe partai daripada Syekh gurée-gurée rayeuk geutanyoe, Syekh Muhammad Wali dan Syekh Abu Hasan Krueng Gale, nyan ulama ka jitamong dalam ulama modern. Tapi kali nyoe geutanyoe akan tadeungoe ulama nyang jiôh lom sigohlom na Abuya Muda Wali, nyang memang ulama nyoe ka terkenal di seluruh Asia Tenggara, kon seluruh Aceh. Asia Tenggara, meunyoe ka lôn peugah Asia Tenggara, nyan jitamong Malaka, Malaysia, Brunei Darussalam, Indonesia, Thailand, Patani, Vietnam. Hana seumarangan ulama geutanyoe. Le that ulama geutanyoe nyang uroe nyoe teukadang aneuk miet geutanyoe hana teupeue soe nyan, soe gobnyan. Salah sidroe jih adalah ulama nyang paleng rayeuk nyang na thom neumé Aceh nyoe jeuet keu nanggroe Islam paleng teukuat nombor 4 di dunia. Hana peue main tu. Nombor 4 di dunia, di dunia kon di gampông. Nyan gampông cék that kan? Nyoe di dunia. Soe nan gobnyan? Syekh Sulaiman. Sehingga malem that Syekh Sulaiman nyoe, berkumpullah alim ulama deungon raja-raja, jak lakée gobnyan jeuet keu raja Aceh. Gobnyan udeb dari mulai thon 1607 trok 1636, nyang salah lôn tuan. Karena malem that ureuëng, nyoe tanyoe dang tanyoe seumeubeuet lôn jelaskan sejarah. Malem that ureuëng, maka pihak Rais Al-Jumhuriyah, ya, meunyoe bahasa tanyoe DPR MPR, meunyoe bahasa uroe nyoe. Meunyoe bahasa kerajaan, Rais Al-Jumhuriyah. Peue artinya nunggu? Rais Jumhuriyah nyoe saboh departemen atau saboh perkumpulan nyang iduek mandum ulama-ulama alim dan raja-raja nyang krak-krak inan mandum. Maka mufakat Rais Al-Jumhuriyah jak cok Syekh Sulaiman jeuet keu raja. Maka dengan izin Allah, Syekh Sulaiman jeuet keu sidroe raja. Inoe keuh awai Aceh mulai terkenal hingga ke seluruh Asia Tenggara. Ketika gobnyan jeuet keu raja, maka nan beliau adalah Sultan Al-Imam Al-Adil Iskandar Muda Meukuta Alam. Nah, keempat, kan turi? Oh, nan boleh ya? Iskandar Muda. Nan asli Syekh Sulaiman. Malam nyoe baru deungoe kan? Ya? Meunoe, Teungku Habibi, bèk kheun-kheun sagai, droen pat neubaca nyan, neupeuteuh bak kamoe peue buku nyan. Lôn baca langsung bak manuskrip Aceh. Uroe Sabtu beungoh, tiep uroe Sabtu beungoh lôn tuan seumeubeuet khusus ata ulama-ulama awai. Manuskrip Aceh, manuskrip Aceh nyan mak meunyoe bahasa geutanyoe, buku nyang umu jih ka 400, 500 thon nyang lalu. Nah, nyan disebut manuskrip. Nah, lôn tuan seumeubeuet kitab Syekh Abdul Rauf As-Singkili nyang udeb bak masa thon 17 sekian, yaitu Ratu Syafiuddin, nan kitab beliau Mir'atut Thullab, lôn seumeubeuet kitab nyan. Nyang keudua, lôn tuan seumeubeuet kitab Qanun Meukuta Alam, yaitu kitab Undang-Undang Kerajaan Aceh Darussalam. Nyoe keuh nyoe cara lôn tuan jak tapeuturi lom ureuëng Aceh keupada Aceh. Jinoe hajat jati diri Aceh hana lé bak dada ureuëng Aceh. Pakon meunan, le that ka ureuëng Aceh meungaku droe Aceh, tapi hana muphom seujarah Aceh. Pat bukti, malam nyoe ban turi nan Iskandar Muda, Syekh Sulai. Meunan kan? Lôn tuan teukeujot lôn baca manuskrip, ternyata nan gobnyan Syekh Sulaiman. Syekh, sidroe ulama jeuet keu raja. Maka troklah Belanda jak peukaru ideologi seujarah Aceh, jak peugah bak mandum ureuëng Aceh, Iskandar Muda hanyalah raja. Maka trok uroe nyoe dalam pikiran geutanyoe Iskandar Muda raja, Iskandar Muda raja, Iskandar Muda raja. Padahai gobnyan kon raja. Tapi sidroe ureuëng nyang malem nyang hingga dudoe jeuet keu raja. Jadi, peugadôh seujarah nyoe lé Beulanda. Nah, malam nyoe akan lôn peutrok nasihat wasiat Syekh Sulaiman keupada droeneuh mandum, mak, ayah, abang yang berbahagia. Le that wasiat Iskandar Muda, tapi hana lôn peutrok, dua boh sagai nyang penting-penting. Nyang keudua, akan lôn cok dua boh peusan juga dari sidroe syekh rayeuk. Lheueh masa Iskandar Muda, sigohlom Syekh Muhammad Wali Al-Khalidi, gobnyan bernama Syekh Muhammad Abbas. Nah, hafai laju nyoe. Lakée meu'ah mungkin ureuëng Jawa, meunyoe ureuëng Jawa laju hafai, meunyoe ureuëng Aceh wajéb hafai. Syekh Muhammad Abbas. Syekh Muhammad Abbas jak u Meukah, jak beuet dari Aceh, jak meugurée bak sidroe syekh nyang jeuet keu syekh paleng rayeuk di Meukah, bernama Syekh Zaini Dahlan. Syekh Zaini Dahlan na murid, yaitu Syekh Bakar Syata, pengarang kitab I'anatut Talibin. Syekh Bakri Syata na murid, yaitu Syekh Ahmad Khatib Al-Minangkabawi. Murid Syekh Ahmad Khatib Al-Minangkabawi adalah Syekh, ya, dan Kiai Haji Hasyim Asy'ari dan Kiai Haji Ahmad Dahlan, pendiri Muhammadiyah. Jadi, pendiri Muhammadiyah dengan pendiri NU saboh gurée, yaitu Syekh, ya, Ahmad Khatib Al-Minangkabawi, yang beliau na neutuléh kitab, nan kitab beliau yang sabe-sabe ureuëng dayah baca uroe nyoe adalah Nufahat ala Syarah Waraqat. Ka jeuet, bèk nyan teuk silsilah untuk tabahas leubeh panyang. Nah, soe Teungku Syekh Muhammad Abbas nyoe? Gobnyan adalah sidroe khadam. Sidroe khadam nyan maksud jih ureueng nyang jaga kuburan Iskandar Muda, nyang jeuet keu ulama saboh leting deungon Syekh Abdul Wahab, peue nan jih, Syekh Abdul Wahab nyang di Seulimum nyan. Ya, Tanoh Abée. Saboh leting deungon Syekh Abdul Wahab Tanoh Abée, saboh leting deungon Syekh Teungku Chik di Tiro. Ya, nyan turi Teungku Chik di Tiro. Ya, nyan saboh leting deungon Syekh Muhammad Abbas. Cuman leubeh tuha Syekh Muhammad Abbas. Syekh Muhammad Abbas saboh leting deungon Syekh Nawawi Al-Bintani, pengarang kitab, le that kitab, salah saboh jih Nurul Zulam, yaitu kitab Syekh Ahmad Al-Marzuki. Ka, akan lôn peutrok nasihat gobnyan. Syekh Muhammad Abbas adalah sidroe ureueng nyang sabe jaga kuburan Iskandar Muda, nyang sehingga jeuet keu ulama mufti Aceh, kerajaan Aceh, nyang mandum fatwa perang bak gobnyan. Teungku Chik di Tiro han jeuet muprang meunyoe hana fatwa Syekh Muhammad Abbas. Teungku Chik di Tiro beuna fatwa kiban haba daripada Syekh Muhammad Abbas, meunan kheueh nyang harus geutanyoe lakukan. Meunanlah bahasa geutanyoe, peutuah nyang datang dari Syekh Muhammad Abbas untuk Teungku Chik di Tiro. Meunyoe meunan, Syekh Muhammad Abbas nyoe kheueh nyang sehingga jeuet keu ulama rayeuk, gobnyan adalah, lakée meu'ah lôn ralat bacut, gobnyan penjaga kuburan Syekh Kan'an. Neuturi Syekh Kan'an? Syekh Kan'an adalah, beliau nyoe bernama Syekh Abdullah Kan'an. Pat kuburan beliau? Beliau kuburannya di Aceh Besar. Gurée Iskandar Muda. Gurée Iskandar Muda, Syekh Kan'an atau Syekh Abdullah Kan'an dari Palestina, jak keunoe u Aceh, jak sebarkan Islam. Ka meunyoe meunan, tacok keusimpulan Teungku, bèk le that silsilah, kamoe hana uphom. Malam nyoe akan lôn peutrok maséng-maséng bagi dua boh syekh nyoe, dua boh wasiat. Wasiat Syekh Sulaiman atau Iskandar Muda, wasiat Syekh Abdullah, wasiat Syekh Muhammad Abbas atau Syekh Teungku Chik Kuta Karang. Ya. Jadi nan samaran, lôn ulang tiga teuk. Nan samaran Syekh Sulaiman, Raja Iskandar Muda. Nan samaran daripada Syekh Muhammad Abbas adalah Teungku Chik Kuta Karang. Ya, lakée meu'ah Teungku, nyoe rot lalak bacut. Teungku Chik Kuta Karang nyoe kheueh nyang sehingga enteuk akan dimita fatwa, dilakée fatwa oleh Teungku Chik di Tiro. Meunyoe haba fatwa Teungku Chik Kuta Karang lagée nyoe, Teungku Chik di Tiro ikot. Lagée nyoe cit. Ha, nyoe ulama rayeuk Aceh. Ka Teungku? Ha, dua boh ulama nyoe akan tacok wasiet, ya, dari beliau. Maka bak lôn alhamdulillah na saboh kitab karya Teungku Chik Kuta Karang, nan kitab nyan Tazkirah Ar-Rakidin, dan na cit kitab beliau bernama Kitabur Rahmah fit Tib. Beliau termasuk doktor paling ahli di Aceh. Selain ulama jeuet keu doktor, sikalon ulama awai meunan mak. Selain ulama juga menjadi doktor. Maka beliau na neutuléh kitab Kitabur Rahmah fit Tib. Bak lôn na, dan kali nyoe geutanyoe akan baca wasiet daripada bandua droe ulama nyoe. Kali meunan, jadi posisi lôn tuan bak malam berbahagia nyoe hanyalah menyampaikan saja. Dan nyoe droeneuh secara tidak langsung kon neubeuet bak lôn, tapi neubeuet bak dua droe ulama nyoe, Syekh Sulaiman dan Teungku Chik Kuta Karang atau nan asli beliau Syekh Muhammad Abbas. Kiban ka siap nyoe? Lakée meu'ah meunyoe na ureuëng Jawa na peugah siat. Ha, lôn pakai bahasa Indonesia meunan. Nyoe meunyoe mandum inoe malam nyoe ureuëng Aceh, wajéb hafai nasihat nyoe, wajéb hafai soe nyang bri nasihat nyoe. Bék enteuk woe dari rumoh, dari meuseujid. Hana, ka habéh mandum lé peugah gui panyang that, bék meunan. Ya, ka? Ka jeuet meunan mak, kan? Ka jeuet lôn baca laju, bah. Ya. Jadi, nyoe lôn buka tab, karena meunyoe tamé buku agak mungkin ribet bacut lah. Ya. Nyoe ka lôn tuléh dua boh wasiet. Baik. Geutanyoe akan tabaca atau akan lôn surah wasiat dari Syekh Sulaiman Iskandar Muda. Dua boh wasiat. Yang pertama, nyoe asli bahasa beliau, hana tamah-tamah. Sengaja lôn tuléh, bèk enteuk meunoe. Hai lôn jeuet lôn surah ata gobnyan, jeuet lôn surah ata ulama nyoe, tapi enteuk takot na tambahan-tambahan. Nyoe lôn baca langsung dan asli bahasa beliau. Bahwa yang pertama, wasiat Iskandar Muda. Wahai sekalian bangsa kami yang rakyat Aceh semuanya. Ya. Wahai sekalian bangsa kami yang rakyat Aceh semuanya, bahwa jangan sekali-kali diberikan negeri kita Aceh ini kepada musuh daripada bangsa apapun juga yang hendak menduduki negeri Aceh. Nah, ka jeuet nyan lé saboh, akan tasurah bacut. Lôn baca hadis. Na saboh hadis dari Rasulullah, yaitu hadis riwayat Abu Daud, status hadis kon palsu, yaitu hasan li ghairihi, meunyoe dalam kamoe ilmu dayah, hasan li ghairihi nyan sama lagèe, sahih li ghairihi sama lagèe hasan li zatihi. Status hadis. Jadi hadis nyoe kon palsu. Bahwa Rasulullah bersabda, "Yushikul umamu an tada'a alaikum kama tada'al akalatu ila qas'atiha." Nah, nyoe. Ha? Kurang terang. Oh, tak pakai ya? Ha, jauh je. Ha. Ha, lanjut. Tes, tes. Na trang. Ateueh nyoe juga. Biasa peuduek Quran nyoe, dah peuduek mik ateueh nyoe. Trang. Trang. Tes, tes. Hah? Atawa, ya? Oh, beuna. Jeuet. Ha, pakai atawa, ya? Oh, beuna. Ha, okey. Hana peue, hana saya. Ka jeuet, nyang penting droeneuh mak neudeungoe wasiet nyoe. Ha, lôn teuseurah peue lôn klik jih. Hana masalah. Ka lôn ulang sigoe teuk. Sigohlom geutanyoe tasurah kiban haba Iskandar Muda, lôn baca hadis. Rasulullah bersabda, "Yushikul umamu an tada'a alaikum." Ya. Akan trok saboh watée singoh, bahasa Nabi, bahwa mandum umat Islam nyan ka sama lagée pingan nyang na lauk di ateueh pingan, mandum umat jak cok lauk nyan. Nyan bahasa majas. Meunyoe geutanyoe tajelaskan dengan bahasa geutanyoe, bahwa posisi Islam bak akhé zaman singoh nyan akan dikerubuti. Ijak umat Yahudi, ijak umat Nasrani, ijak ureuëng nyang benci Islam, jak peukaru geutanyoe. Sama lagée pingan, ha, nyoe pingan. Ha, di ateueh pingan na lauk, na bu dan makanan. Le that ureuëng jak cok pingan nyoe, padahai pingan nyang laén le. Maka posisi umat Islam sama lagée makanan di ateueh pingan, maka le that ureuëng jak cok nyan. Di blah deh keuneuk cok keunoe, nyoe meunan cit cok keunoe. Nyang nyoe meunan cit jak cok keunan. Bahasa geutanyoe Islam di akhé zaman mak akan mudah dihancurkan, akan mudah dibuat fitnah dan mudah that ureuëng Islam untuk saling tapeugét adu domba. Nyan bahasa Nabi, "Yushikul umamu an tada'a alaikum kama tada'al akalatu ila qas'atiha." Akan trok singoh bak saboh masa, umat Islam nyoe dikerubuti. Kerubuti nyan ijak mandum ureuëng nyang hana galak keu Islam, jak peucawok Islam. Mandum cara, mandum metode jak peucawok Islam, baik ekonomi ureuëng Islam, politik ureuëng Islam, ureuëng nyang jak beuet meunan cit, dan seterusnya, sehingga Islam akan hancur. Dah, jinoe ka trok masa nyoe? Ka. Bahkan ureuëng Islam sendiri hana turi tentang keislamannya. Watée tatanyong padub boh rukun Islam, hafai mandum rukun Islam. Pertama syahadat, kedua sembahyang. Tatanyong suboh bunoe na sembahyang? Hana. Nyan kondisi ureuëng Islam lagée nyoe. Dan kondisi nyan keuh jikalon lé ureuëng-ureuëng kafé, lé ureuëng hana galak terhadap Islam, sehingga jak peucawok Islam, uroe nyoe hanco geutanyoe. Hana lagée kerajaan Aceh awai. Peue sabab nyan? Peue sabab? Salah saboh sabab jih adalah nyang ka lheueh diwasiatkan oleh Sultan Iskandar Muda bahwa beliau berwasiat. Nyoe bahasa beliau langsung, hana utama, hana kureueng. "Wahai sekalian bangsa kami yang rakyat Aceh," meunan bahasa Iskandar Muda. Bahwa jangan sekali-kali diberikan negeri Aceh ini kepada musuh daripada bangsa apapun juga yang hendak menduduki negeri Aceh. Nyoe kon bahasa Indonesia nyoe. Bahasa Arab Jawi. Bahasa nasional Indonesia adalah jak cok bahasa Arab Jawi. Bék neupeugah, "Eh, pakon Iskandar Muda jak peugah haba bahasa Indonesia?" Nyoe kon bahasa Indonesia, bahasa Arab Jawi. Meunyoe meunan keumbali bak wasiet Iskandar Muda, ka beutôi peue nyang ka lheueh peugah lé Iskandar Muda. Meunyoe awai bahwa Aceh nyoe dikenal nanggroe Aceh Islam nomor 4 di dunia terkenal, uroe nyoe nomor 400 nyang paling terkenal. Dan nomor 1 wilayah paling terkorup di Indonesia. Beda, beda that. Ketika Raja Iskandar Muda jeuet keu raja, Aceh nyoe dimé lé Iskandar Muda sehingga ituri mandum bahwa na kerajaan Aceh Darussalam, sehingga terkenal menjadi kerajaan Aceh nomor 4 terkuat di dunia. Tapi uroe nyoe hana lé. Pakon mak? Karena geutanyoe ka lheueh tabri mandum peue nyang na bak geutanyoe bak ureuëng asing. Politik, soe nyang kuasai ureuëng Aceh? Kon. Ekonomi geutanyoe, soe nyang kuasai ureuëng Aceh? Kon. Pat tanda, pat bukti neujak u peukan meunyoe na pamflet merah kuning, nyan keuh nyan kon ata tanyoe. Pamflet merah kuning. Pamflet merah kuning nyang huruf jih likeu i, huruf jih swalayan, swalayan terkenal nyan. Ya? Mungkin sebut. Ya? Ya? Hancô ekonomi geutanyoe. Pakon? Kon lé ureuëng Aceh nyang mat. Padahai masa Iskandar Muda Portugis, Portugis jak keunoe, jak peugét dagang ngon ureuëng Aceh. Jak peugét dagang termasuk Cina. Jak keunoe Teungku, jak peugét komunikasi, ekonomi, sehingga masa nyan geutanyoe kaya akan sumber daya alam. Ijak keunoe Inggris, Portugis, Turki Utsmani, kerajaan terkuat Islam nombor 1. Nombor 2, Agra, ya, India. Nombor 3, Isfahan di Mesir. Nombor 4, kerajaan Aceh Darussalam. Pakon meunan? Karena ekonomi geutanyoe nyang mat. Geutanyoe hana lé meunan, kamoe ka deuh péng, hancô laju iman hancô, mandum hancô. Hana patéh, contoh ilée, padub boh kasus di Aceh nyang ka iteubiet aliran-aliran nyang hana jeulaih, lagée contoh Milata Abraham nyang iteumé lé Karing, jijok péng ratusan juta miliar dengan syarat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Ibrahim Rasulullah." Nabi Muhammad alaihi. Ada. Di geutanyoe meunan cit, tateurimong ata nyang laén-laén, Syiah kana di Aceh, Mu'tazilah kana di Aceh, Jabariyah ka geutanyoe teurimong cit. Hah? Mandum geutanyoe pajoh. Meunyoe ka na ilikeu tanyoe péng, iman bisa dijual, tauhid bisa dijual. Maka pesan Iskandar Muda bak malam yang berbahagia nyoe, yang pertama adalah, jangan berikan Aceh ini ke musuh-musuh kalian. Musuh-musuh nyan soe? Ureuëng nyang hana galak kepada geutanyoe. Bék tabri sistem ekonomi nyoe kepada ureuëng nyan. Bék tabri politik geutanyoe nyoe kepada ureuëng nyan. Bék tabri agama geutanyoe juga kepada ureuëng nyan. Lôn na saboh cerita masa ketika lôn awai lôn tinggai ngon almarhum Abuya Muhyiddin di Lampeuneurut. Na saboh keudè, keudè ureuëng Aceh, na buka keudè nyan. Mulai suboh buka. Ipeubloe sayur mayur, pokok jih lagot lah. Tiba-tiba ka trok ata asing jak peugöt inan, nyang keuh nyang bendera kuneng merah nyan. Neukalon laju untuk ramé, di Lhokseumawe ramé. Nyoe Sigli na cit. Lheueh peugöt nyan mandum gadôh hana lé. Nyan untuk upat ngon. Hana mungkin sebut inoe. Ya? Hancur nyoe hana lé. Padahai nyoe jeulaih Iskandar Muda, hai, meunyoe meuheuet Aceh nyoe maju, bék neujok bak ureuëng laén, bak ureuëng nyang memang jeulaih hana galak keupada gata mandum, hai mandum rakyat Aceh. Geutanyoe hana, geutanyoe ka keuh lah meuhan jeuet kalon péng, mandum tapeubloe tanoh, tanoh geutanyoe tapeubloe bak asing. Maka hana peue harab lé Aceh maju lom, hana peue lé. Nyan wasiet Iskandar Muda. Lôn ulang sigoe teuk, neudeungoe beugét-gét. Dipeugah lé Iskandar Muda, "Wahai sekalian bangsa kami, rakyat Aceh semuanya, bahwa jangan sekali-kali diberikan negeri kita Aceh ini kepada musuh daripada bangsa apapun juga yang hendak menduduki negeri Aceh." Bacut mak, inoe geutanyoe di Aceh sejak awai kana Cina. Ya kan? Cina kana, India kana, tapi penduduk asli, soe penduduk asli? Tetap Aceh. Jinoe nyang kuasai soe? Ka jeuet hana peue jawab. Dijawab bak até tu. Ya. Kon na muphom nyang lôn peugah, ya. Memang nyoe pakai, tanyoe malam nyoe boleh pakai bahasa sindiran. Bék langsung-langsung meunan. Ya? Ka, saboh lé. Meunyoe meunan solusi jih, mulai uroe nyoe mari sama-sama geutanyoe saling bahu-membahu memperjuangkan ekonomi Aceh. Bék saling iri bak gob, sehingga ketika geutanyoe iri, taundang ata gob jak tamong keunoe. Hanya sekedar mendapat duit yang sedikit. Meunyoe ata Iskandar Muda han tadeungoe, pajan lom maju Aceh? Hana peue harab. Hana peue harab. Maksud lôn meunoe, ka jeuet bék geutanyoe beulanja lé sabe-sabe bak teumpat ureuëng nyang kon ureuëng Aceh meukat. Muphom kan? Jak bak keudè ureuëng Aceh, bak keudè Cina. Nyang ka lôn peuleueh narék lôn. Nyoe. Jak bak ureuëng Aceh langsung, jak bloe bak ureuëng Aceh mat jih Minang nunggu, kadang-kadang ikon keulot. Hana masalah, ya. Sekaya-kaya ureuëng Aceh jak meukat, tetap na istilah zakeuet dan sedekah. Tapi sekaya-kaya ureuëng nyang kon Islam meukat jak buka teumpat meukat inoe, hana istilah zakeuet, hana istilah sedekah. Nah, meunan maksud yang dimaksudkan oleh Iskandar Muda. Meunan cit politik. Makanya ureuëng dayah, ulama-ulama dayah wajib ka trôn keunoe bak lapangan politik. Memang awai geutanyoe meunyoe tamong politik, ka peugah nyan, nyan, tamong politik, kalau ulama. Geutanyoe na ideologi nyan sehingga icok lé awaknyan nyang hana leubeh. Iteken laju hana pulé untuk dayah, dana-dana hana pulé ka habéh. Nyan tapeusalah awaknyan, sebenarnya salah geutanyoe. Almarhum Abuya Muhibbuddin dalam Golkar, penasihat Golkar. Sehingga salah sidroe ulama nyang na di Aceh, nyang na neubuka tawajoh dan suluk bak Departemen Keuangan Indonesia, almarhum Abu Yahya. Bak Departemen Keuangan nyan kan bahasa, nyan kan bahasa péng. Nyoe hana tawajoh nyan nyang peugah. Nyoe kali nyoe beutôi ureuëng dayah mandum bak dunia politik. Nganteuk lôn keunong fitnah nangko. Cit meunan, bukannya na dakwah nyang mulus laju-laju kan. Ya. Ka, saboh nyan. Enteuk na tanya jawab, andai enteuk na memang na muphom, na tanya. Yang kedua, wasiat Sulaiman, Syekh Sulaiman, dan ingat, hai sekalian bangsa kami yang rakyat Aceh, bahwa musuh kita yang terbesar adalah bangsa kulit putih. Nah, nyan. Nyan Iskandar Muda. Bangsa kulit putih. Istimewa yang telah berperang dengan kita, yaitu bangsa Portugis. Nyan musuh awai ureuëng Aceh. Ya. Ya, jaga, jaga. Jaga beugöt, Teungku. Ladôm na ureuëng tanyong, "Teungku, kita kan sudah merdeka." Tidak ada merdeka sampai terjadi kiamat. Meunyoe seorang muslim, dia akan meyakini tidak ada istilah kemerdekaan dalam dirinya sampai iblis sudah diangkat ruhnya oleh Allah. Muphom kan? Hana lom merdeka geutanyoe mak selama mantong na iblis. Barô geutanyoe merdeka, iblis ka maté, ka wallahu alam, woe bak Allah. Nyan baru merdeka. "Walan tardha 'ankal yahudu wan nasara hatta tattabi'a millatahum." Nyan teguran dari Allah, surat Al-Baqarah. "Muhammad, Yahudi dan Nasrani sampai kapan pun tak akan pernah senang kepadamu, Muhammad. Hatta tattabi'a millatahum, sampai kamu mau mengikuti agama mereka." Kiban agama mereka, uroe nyoe aneuk muda ka mulai boh lagèe nyoe. Nyoe adat mereka nyoe. Nyoe ata Yahudi. Nyoe. Na takalon mak, ayah, aneuk droe nyang lagèe-lagèe nyoe. Nyoe ata soe? Teguran dari Allah, "Walan tardha 'ankal yahudu wan nasara hatta tattabi'a millatahum." Muhammad, Yahudi Nasrani itu sampai kiamat tak akan senang kepadamu. Hatta tattabi'a, nyan bahasa Allah, hatta tattabi'a millatahum, sampai kamu mau mengikuti ala mereka. Ala ureuëng Yahudi, ala ureuëng Amerika, ala ureuëng Nasrani. Nyoe ala soe nyoe? I love you, beuna kan? Beuna kan? Nyoe. Nyoe peue lah nyoe? I love you kan? Nyoe. Ha, nyoe lom. Nyoe adat soe? Nyoe lom saboh teuk. Nyoe lom. Ya? Nah, hati-hati. Bahkan ôk remaja geutanyoe ka ikut-ikut lagèe ureuëng nyan cit. Ceupak inoe, pang watèe. Ha, emo keunoe lagèe iblis. Inoe, emo. Ha? Pokok jih meunyoe Ronaldo lagèe nyan, lôn lagèe nyan cit. Nyang lagèe-lagèe nyoe keuh ka diantisipasi oleh Iskandar Muda, meunyoe lagèe nyan buet ureuëng Aceh han maju Aceh. Hana maju, hana peue harab Aceh maju lom lagèe awai. Pakon hana kontrol geutanyoe keupada aneuk miet geutanyoe sendiri. Ya, nyoe saboh, nyoe saboh, nyoe, nyoe. Macam-macam. Kadang-kadang watèe thôn barô tapakèk topi pun topi nyang na lagèe iblis, eh? Lagèe wah. Nyan adat ho nyan. Kalon saboh teuk nyang paleng jeulaih. Nyang paleng jeulaih adalah aci neuteubiet tiep seupôt uroe Sabtu, adan trok malam Minggu. Neukalon aneuk muda ngon aneuk mudi ateueh Honda dua. Nyan adat soe pakèk? Geutanyoe sabe talakèe bak Allah, "Ya Allah, neupeumakmur nanggroe geutanyoe." Kiban makmur jih mantong nyan? Mantong nyan kan? Deuh, meunyoe di Banda Aceh le that. Meunyoe ngon patéh neuteubiet kan, itu seupôt Sabtu, ya. Seupôt Sabtu, trok malam Minggu hana kalon aneuk muda mudi. Dan leubeh parah lom ketika masa Covid jipakèk masker bandua. Takot terhadap Covid, han takot terhadap Allah. Allah nyan ka meubalek nyan. Ya, nyoe lagèe-lagèe nyoe keuh, mari bersama-sama, nyoe kon tugas lôn. Enteuk lôn baca enteuk wasiat Teungku Chik Kuta Karang. Mandum bertugas, kon tugas ulama, meunan peugah lé Teungku Chik. Nyoe kon tugas ulama mantong nyoe, mandum bertugas. Demi peue geutanyoe harôh tapeubuet lagèe nyoe? Demi untuk Allah. Demi untuk Rasulullah, singoh watèe meurumpok ngon Allah, Allah tanyong geutanyoe, "Na bela agama lôn?" Peue tajaweueb, "Na, ya Allah. Walaupun dudoe kamoe irong batèe lé aneuk muda." Ka jeuet keunan jawaban. Ya, ka jeuet, dek, beuna. Maka pesan Iskandar Muda atau Syekh Sulaiman, termasuk musuh geutanyoe adalah bangsa kulit putih. Teristimewa Portugis. Nyan wallahi hana lôn ubah-ubah bahasa. Nyoe bahasa asli Iskandar Muda. Meunyoe beungèh, bèk beungèh keu lôn, beungèh keu Iskandar Muda. Ka? Akan tetapi musuh kita yang paling besar lagi dekat dengan diri kita masing-masing, yaitu dengki dan bercerai-berai. Nyan keuh nyan musoh paleng beurayeuk ureuëng Aceh. Bunoe Syekh Sulaiman ka lheueh neupeugah, ka lheueh neusampaikan bak geutanyoe bahwa musoh geutanyoe, musoh adalah bangsa kulét putih. Tapi na nyang leubeh rayeuk lom, nyang leubeh mantap lom, nyang leubeh sulet talawan, leubeh rayeuk daripada bangsa kulét putih. Peue nyan? Rakyat Aceh ka mulai meupisah-pisah. Nyan keuh nyan musoh paleng rayeuk di Aceh. Segala musoh na di nanggroe Aceh, tapi musoh nyang paleng rayeuk di Aceh, ureuëng Aceh ka saléng berperang-perang, saléng berkhilafiah, saléng jak caci maki, saléng hana bersatu. Deuh ka uroe nyoe lakée meuáh, kon rakyat biasa nyang ka saléng berkontradiksi, ulama-ulama ka meunan cit. Nya. Nyan musoh paleng rayeuk, atai Iskandar Muda peugah, bék beungéh keu lôn. Dari awai lôn peugah, lôn hana seumeubeuet malam nyoe. Hana lôn peugét beuet, tapi tadeungoe sama-sama wasiet Iskandar Muda. Musoh paleng rayeuk, geutanyoe ka beucerai beurai. Arti peue beucerai beurai maksudnya kiban? Ka sabe meupaké. Kon rakyat inoe ka meupaké, ulama ka sabe-sabe meupaké. Lakée meuáh. Ulôn hana berpihak bak tempat-tempat laén. Lôn berpihak bak saboh sagai, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Lôn hana bak lembaga laén, hana bak kelompok laén, tapi lôn Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kadang na ureuëng tanyong, "Abuya, pat peue bak nyoe? Peue bak warna merah?" Hana, lôn hana warna merah. Peue warna putih? Hana warna putih. Lôn teutap Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ka, meunyoe meunan mari geutanyoe meusapat, meusapat, meusapat lom. Meusapat, lé meusapat peue tapeugah dulu? Kembangkan laju ekonomi, mulai dari ekonomi gampông yang bersama-sama geutanyoe harôh tabloe keunan. Hana peue maju gob demi untuk memperjuangkan Allah. Geutanyoe miskin, di jih kaya, geutanyoe sabe tabloe teumpat jih. Hana peue, alhamdulillah. Yang penting lôn bloe nyoe, ya Allah, lôn untuk bela agama Droen, ya Allah, dalam bidang ekonomi. Nyan kana pahala Allah yub. Tinggai tamong syurga singoh geutanyoe hana tanyong lé Allah, ka, na bela agama lôn, na, dalam hal ku ekonomi, ya Allah, ka jeuet tamong syurga. Ka habéh. Ada meunoe kaya cit, meunyoe kaya geutanyoe teutap umu padub lé paleng sép, kan na 120 lôn nyan ka habéh. Andai mungkin umu geutanyoe 500 thon, lôn mulai uroe nyoe leubeh tapéng ju bukai kaya droe. Tapi sayang umu geutanyoe hana trép. Tam ka kana mak kah? Ka kah? Ha, nyoe ka habéh wasiet Iskandar Muda dua boh sagai. Ka, jinoe lôn baca wasiet, ya, Syekh Teungku Chik Kuta Karang. Soe Teungku Chik Kuta Karang? Mufti Aceh. Kerajaan Aceh Darussalam nyang udeb bak 18 sekian. Ya. Jadi kamoe phom kan? Ya, jadi Teungku Chik Kuta Karang nyoe adalah mufti Aceh. Meunyoe mufti nyan berarti ulama di ateueh ulama lom. Thon padub beliau wafat? 1895. Ka. Yang pertama, nyoe bahasa Teungku Chik Kuta Karang. Wahai ikhwan, pakri hana datang pikir. Nyang bahasa gobnyan. Pakri kan paki, ya? Paki hana datang pikir karena peue sabab datang bala am. Karena masa Teungku Chik bala nyan ka trok bak masa Teungku Chik Kuta Karang. Ka mulai meupisah-pisah ureuëng. Maka gobnyan tuléh haba lagée nyoe dalam kitab Tazkirah Ar-Rakidin. Seolah-olah gobnyan peugah meunoe, "Hai, geutanyoe ka sabe mupake uroe nyoe. Ka sabe mupake buah-buahan, boh kayèe ka mulai hana lé." Peue sabab? Maka ituléh lé gobnyan, "Wahai ikhwan, paki hana datang pikir karena peue sabab datang Balaam demikian. Ho akal, ho ileumèe." Maksud kutip Kutakarang, akai ngon ileumèe kamoe pisah. Ureueng pakai akai lambot, hana pakai ileumèe lé. Kadang-kadang ureueng meuileumèe, akai hana. Ya kan? Meukat, meukat pakai akai hana ileumèe. Kiban cara man? Ha, bang, campi bak saboh 120 ribèe. Jok mantong 122 ribèe. Pakon meunan? Atawa ribèe nyan teuk, tabloe laén mantong untuk droen cit. Akai, padahai nyan riba meunyoe pakai ileumèe. Padub Honda? 20 juta. Honda 20 juta. Nyoe. Ah, lôn cicil. Cicil Honda selama 12 buleuen atau sithon. Watèe tacicil, harga Honda 20 juta. Kontan. Meunyoe tacicil 23 juta, nyoe ngon akai hana pakai ileumèe. Meunyoe pakai ileumèe, kontan nyan hanjeuet. Hareuem huköm jih. Maka haba Teungku Chik Kutakarang, paki geutanyoe nyoe sabe-sabe meurumpok bala, karena geutanyoe hana tapakai akai ngon ileumèe. Meunan basa jih. Lalu baca lom. Ya ahlu Pidie, nyan bahasa Pidie nyoe, nyoe, tamong Pidie. Pidie. Awai ka hana Pidie Jaya. Nyoe, ata Teungku Chik Kutakarang ni deungoe ureueng Pidie. Ya? Nyoe bahasa Teungku Chik Kutakarang. Ya ahlu Pidir, Pidir pakai R, ra. Nyoe Pidie. Ya ahlu Pidie, berarti ahlu Pidie, wahai penduduk Pidie dan Barat Timur, bahwasanya khususlah sebab keunong murka geutanyoe lé Allah, demikian karena ka tatuka nikmat Allah dengan taubah janji Allah nyang neusuroh hana tapeubuet seperti suruhan. Meunoe bahasa nyang jeuet geutanyoe cok untuk tasurah. Ata Teungku Chik Kutakarang peugah, "Wahai ahlu Pidie, timu ngon barat, kiban han geutanyoe uroe nyoe meurumpok bala thon Beulanda oleh Allah jak keunoe muprang geutanyoe. Boh-boh kayèe kadang hana lé, hujeuen ka hana jeulaih lé, hujeuen itron watèe musém panas. Watèe musém panas nyan ka hana musém panas lé, ka itron hujeuen, ka mubalek-balek." Pakon jeuet meunan? Karena geutanyoe ka lheueh tatuka ata nyang Allah yue bak geutanyoe nyan hana lé pakai ata nyoe. Nyoe janji Allah taboh teungku tapakai ata nyoe. Nyan keuh nyang seubab boh keumundigi hana lé. Nan turi boh keumundigi. Nan tadeungoe. Boh keumundigi, lakèe meu'ah inoe na ureueng chik geutanyoe nyang ka tuha. Lôn keuneuk tanyong, boh keumundigi nan tadeungoe? Kon boh keumudé, lôn ka lheueh tanyong. Keumundigi nyan bahasa Syekh Abdul Rauf As-Singkili dalam kitab Mir'atut Thullab. Keumundigi. Lôn tanyong bak nek-nek nyang tuha i gampông lôn, peue makna sama boh keumudé? Hana. Kon ahli sejarah gobnyan. Jadi kiban cit boh keumundigi lagèe timon boh keumundigi nyan. Jadi kiban hi hana muphom, kamoe hana teuingat lé. Nyan hana lé di Aceh. Awai watèe lôn baca, lôn teuseundak surah teungku watèe lôn baca kitab Mir'atut Thullab. Lôn kira boh keumundigi nyan keuh boh keumudé nyan. Lôn tanyong bak ahli sejarah, na beutôi nyoe boh keumudé? Kon. Boh keumundigi nyan adalah boh nyang lahé di Aceh dan jinoe hana meurumpok lé, ka musnah, ka punah. Dicok nikmat oleh Allah boh keumundigi, pakon? Buet geutanyoe ka lheueh tatuka ata nyang Allah yue geutanyoe tapakai ata geutanyoe. Hana lé. Jinoe ka mulai lom gadôh bacut-bacut. Boh drin ka mulai gadôh bacut-bacut. Musém ujeuen, nyan kalon musém ujeuen muncul bak musém panas. Watèe musém ujeuen, ka musém panas. Maka jih balek-balek ka buah-buah. Jinoe ka padé-padé hana jeulaih lé. Padé gob tapakai, padé Thailand, tapuwoe keunoe. Ya? Kan meunoe. Seulama geutanyoe udeb nyoe na beda mak. Beda that, teumasok droeneuh nek-nek nyang ka tuha. Aci droeneuh neupike ketika droeneuh udeb masa droeneuh mantong dara atau droeneuh ayah-ayah mantong muda, beda that apa nyang geutanyoe peubuet uroe nyoe. Cuaca jih, suasana jih. Pakon beda? Karena Allah memang jak keuneuk peuazeueb Aceh nyoe, le that ka ureuëng hana neupatéh lé bak huköm Allah. Meunyoe hana neupatéh neujak lagée lôn tuan peugah meunoe, malam minggu neujak bak jalan-jalan, aneuëk muda ka habéh neupeugét maksiet. Jalan-jalan ngon ureuëng inong dua. Ha, nyan kiban. Memang pembahasan malam nyoe agak tu'oh meusyhur. Kiban namanya atas karena muda le beudeuh. Ya. Ka. Nah, nyoe peusan Teungku Chik Kuta Karang. Ya ahlu Pidie. Pantai Pidie. Beudeuh kan bék Pidie. Utara. Ka meunan lé? Ya ahlu Aceh Utara, Barat, Timur. Nyan cocok. Tapi nyoe hana khusus ya ahlu Pidie. Nyang pakon na? Lôn rasa sang nyoe ulama, meunoe, na hadis Nabi. Nabi pernah bersabda, "Ittaqu firasatal mu'min, fa innahu yanzuru binurillah." Droeneuh harus neutakot bak firasat ureuëng beriman. Karena ureuëng beriman na saboh keukuatan Allah jok, peue nyang ka difiraskatkan oleh ureuëng beriman akan terjadi. Meunyoe meunan, pakon di gobnyan khusus jak hôi droeneuh mandum ureuëng Pidie. Meudeh kan jeuet neukheun inoe, "Wahai utara, timur, barat, selatan," meunan. Ya, Pidie. Nyan peue sabab nyan? Wallahu a'lam. Kah, meunyoe meunan, kesimpulan wasiat daripada Teungku Chik Kuta Karang, bahwa sabab uroe nyoe boh kayée mulai hana lé, sabab uroe nyoe ujeuen ka mulai meutuka ngon musém panas, sabab uroe nyoe ureuëng ka sabe meupaké-paké, sabab na tsunami, sabab na gempa, sabab ekonomi geutanyoe hanco hana udeb-udeb lé, sabab kerajaan geutanyoe ka hana udeb-udeb lé, sabab ijak Belanda jak jajah geutanyoe, adalah nyan mandum sama, yaitu ka tatuka huköm Allah deungon huköm geutanyoe. Meunyoe meunan jak lom keumbali bak Al-Quran. Quran keunoe, Quran kan. Keumbali bak Quran, keumbali bak hadis. Meunyoe bahasa tanyoe, jak beuet lom bak ulama. Jak beuet lom bak ulama. Kah, yang terakhir. Ya ahli Aceh wa Pidie, ka Pidie lom nyan. Ni Pidie, Pidie, Pidie. Ya kan? Karena bahasa awai kan kerajaan Pidie, awai kan Pidie kan? Jadi kalau Teungku Chik Kuta Karang, nyoe pasti na sebab khusus, pakon sebut khusus Pidie. Ya ahlu Aceh wa Pidie dan Barat Timur, dum prang ngon Aceh sekalian. Dengarlah nasihat bahwasanya khususlah ta'yin zaman 1304 Hijriah ini hana dapat kesenangan untuk manusia. Gobnyan udeb bak masa 1304 Hijriah. Karena ketika udeb Teungku Chik Kuta Karang, inan kheueh bala Allah jok. Manusia ka sabe pecah, manusia ka sabe saling bertengkar-tengkar, ekonomi ka hana lé, ijak Belanda. Maka iteubiet fatwa masanya oleh Teungku Chik Kuta Karang bahwa manusia hana untông lé udeb, melainkan dengan jihad fisabilillah talawan kafé nyang seuturu Allah nyan, dan ia pergi jihad fisabilillah kepada mereka itu nyan talawan dengan sungguh-sungguh. Nyoe lôn baca, ata ka lôn janji bunoe. Meunyoe meuheuet geutanyoe maté singoh diingat oleh gob dan diridai oleh Allah, bék maté sia-sia, maka tapeubuet peue nyang ka lheueh diwasiatkan oleh Teungku Chik Kuta Karang. Peue maksud beliau? Meunyoe meunan, mari sama-sama geutanyoe tameujihad lom. Jihad awai beda ngon peudeueng. Jihad uroe nyoe deungon medsos, deungon ekonomi, deungon tadidik aneuk, kon ngon peudeueng lé. Jadi, soe mantong nyang harus berjihad, wahai Teungku Chik? Gobnyan jaweueb, mandum laju, nyang na harta, peuteubiet mandum harta untuk Islam. Dan na anggota, anggota nyoe, nyoe badan nyoe. Lôn Teungku hana péng, Teungku Chik Kuta Karang. Ka jeuet, ngon anggota nyoe. Nyang na péng neupeuteubiet mandum péng untuk bela Islam. Nyang hana sapeue, na droe mantong nyoe, nyoe anggota nyoe, ka jeuet neusumbangkan anggota nyoe untuk Islam. Pulang dan dengan akal bicara, nyoe tugas kamoe. Tugas kamoe ureuëng dayah. Nyan peusan Teungku Chik Kutakarang. Dengan akal bicara, arti jih neusampaikan nyang kiban dalam Al-Quran, kiban dalam sunnah Nabi. Sampaikan. Jadi, jinoe mandum geutanyoe bertugas. Ya? Ka, sekedar kuasa yang diberi oleh Allah kepada geutanyoe, kasad niat peutinggi agama Allah semata-mata, maka tatkala hal meunan-meunan niscaya datang Allah Taala. Meunyoe ka mandum geutanyoe tamubuet, droeneuh nyang na péng jak sama-sama geutanyoe bela Islam. Kiban cara ngon péng bela Islam? Peudong masjid, peudong meunasah, peudong madrasah, peudong dayah, bantu ekonomi Islam. Kiban cara, neupeudong saboh market Islam di gampông nyoe, keudeh mandum geutanyoe. Dari hasil nyan akan tabagi keu fakir miskin, sedekah dan seterusnya. Saboh bagi ureuëng kaya. Nyang keudua, nyang hana péng, nyang hana kaya, meunan cit droeneuh, nyoe geutanyoe hana kaya, ngon droe geutanyoe. Tapeugleh masjid, tapeugleh meunasah, tajak beuet ngon aki jak tapak keunoe, jak beuet, deungoe beuet. Dan mandum ulama meunan cit, sesuai dengan yang dia mampu, turun sebarkan agama. Meunyoe ka lagée nyan geutanyoe mubuet, insya Allah bahasa Teungku Chik Kutakarang, Allah akan menolong dan akan memberi pertolongan. Kah, tadi, satu keunoe lé, bèk panyang-panyang that. Dua boh pesan wasiat Iskandar Muda lôn cok dari kitab على ياسين حبيب الله، صلاة الله، سلام الله على ياسين حبيب الله. Kiban cara tabloe buku nyan, catat nomor WA lôn 081375286518. Teungku Bayu. 0813, karena watèe lôn peumaté live nyoe gadôh. Gadôh, pada pun gadôh live jih, atau bak Facebook lôn Tarmizi Taib, atau bak halaman Facebook lôn Kajian Aswaja Aceh. Agak ya. Atau langsung bak WA lôn, aci neucatat lagèe tu, 081375286518. Akibat Teungku Bayu ka terbukti, nyang na jeuet neukirim mesej, mesej tulisan. Ya, sebut. Atau silakan tameuhubung lewat Facebook lôn, nan Facebook Tarmizi Taib, THAIB, atau halaman Facebook lôn Tuan Kajian Aswaja Aceh, atau jeuet inbox langsung bak Facebook Abuya sendiri, yaitu Biwali 2 dan Biwali 3. Atau leubeh indah lom bak langsung bak nomor WA lôn tuan, 081375286518. Jeuet meunan lé saat kamoe harus langsung beurangkat keudeh u Banda Aceh dan Aceh Besar, karena singoh kamoe lanjutkan perjalanan dakwah di tempat yang lain. Doa keu kamoe, doa keu Abuya, mudah-mudahan geutanyoe banmandum sehat, banmandum sabe-sabe na dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.